Madam, Mesie, bienveni dan sa edision la. Nou get bann pwin inportan dan enn dezene dan Tamil League. Premie Minis dir ki sa dezene la, li kadre avek lapolitik gouvernman ki valoriz lakontribision bann gran dimoun dan lavansman pei. Finn ena lansman Bank of Mauritius Innovation Hub Innov8 ki finn fer yer swar dan Port Louis. Sa platform la, li pou gid tou bann inovasion dan sekter banker ek finansie. Prezidan sinwa Xi Jinping finn promet plis ki 50 miliar dolar finansman lor 2 zan lor kontinan afrikin alokazion ouvertir azordi forum lor kooperasion sino-afrikenn FOCAC 2024. E deor, Michel Barnier, li finn nome an sa zedi la Premie Minis franse par Emmanuel Macron. Mersi pou fidelite. Sa dezene ki finn organize dan Tamil League dan Redwi an loner bann gran dimoun lakominote tamoul. Sa levennman la, seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir, kadre avek lapolitik gouvernman ki valoriz lakontribision bann gran dimoun dan lavansman pei. Kan li finn koz lor bann mezir sosial kouma ogmantasion lapansion vieyes ek bann avansman dan sekter lasante, Premie Minis finn dir ki so gouvernman travay san relas pou prezerv leritaz kiltirel sak kominote. Bann detay. Sa dezene la ti organize dan Tamil League, dan Redwi, an loner bann gran dimoun kominote tamoul. Sa levennman la, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, li kadre avek politik gouvernman, setadir pou valoriz kontribision bann gran dimoun dan lavansman pei. Li finn sit bann mezir sosial kouma ogmantasion pansion vieyes ek bann avansman dan sekter lasante, e Premie Minis finn dir ki so gouvernman li evre san relas pou prezerv leritaz kiltirel sak kominote. Le sant kiltirel tamoul. Avan tou, ou kone, terin la ti done, li ti lor bor sime isi. E se ti enn gouvernman travayis alepok, Navin Ramgoolam, ki ti repran sa terin la. E lerla, ti donn terin la, wi, dan Redwi mem, me ti donn li enn plas kot li bizin repran, limem li repran parski ti pe fer devlopman enn lopital. E sirtou sa bann dimoun la, zot pa gagn drwa koze. Parski zordi pe fer enn gran tapa. Mwa, mo'nn gagn rankont avek bann dirizan sant kiltirel. Mo'nn gagn rankont, mo ti gagn rankont alepok avek bann dirizan de Mauritius Tamil Temple Federation osi. E li bon mo dir kelke mo lor la, parski ena bann verite bizin sorti. Kan le sant kiltirel, bann la zot ti dakor, lerla inn fer enn polemik, mo dir, les mo zwenn lafederasion mem. Mo ekout so prezidan ek so bann manm ki pe dir. Ou kone ki zot ti dir mwa? Zot dir mwa, get sa, sa terin ki nou pe done la Vigie la, li pa apropriye, be rod enn lot terin. Mo dir zot, be kot sa? Zot dir mwa, nou pa kapav gagn terin dan Côte d'Or. Inn fer demars, inn reysi idantifie enn terin Côte d'Or. Mo rezwenn mwa, le minis Avinash Teeluck, nou'nn zwenn tou bann responsab de bann sosiete. Letan inn gagn terin Côte d'Or, mo'nn koz avek le prezidan de lafederasion, mo pa pe koz de sant kiltirel, de lafederasion. Dir mwa, la, korek, nou pou gagn terin Côte d'Or, meyer. Apre, kan inn fini aksepte, inn fini al fer site visit, tou inn aksepte, releve ankor, rekoumans fer kritik, polemik. E kisannla pe fer kritik zordi? Zordi, ou trouv Rajendra Singhen, ki enn kandida potansiel Parti Travayis, ou trouv Veda Baloomoody, ki enn kandida potansiel kote MMM, ou trouv Deven Nagalingum, ki deza enn depite MMM, ou trouv Tasarajan Pillay, ki enn lot kandida potansiel, petet, mo pa kone, ou trouv tou bann politisien ki nwayot enn ti group dimoun, mo bizin dir, ki malere, bien malere, e pe koz bann koze, fransman, mo bizin dir, pa kominal selman, me insiltan. E sa, sa bann dimoun la, zot pe gat limaz de lakominote tamoul. Li tris ki akoz enn pwagne dimoun ki pe gat limaz e pe fer ditor kouma inn dir, pe fer boukou ditor a nou tisi sosial. Pou sef gouvernman, prezerv linite ek larmoni sosial li primordial. Moris, se enn pei kot ena enn koexistans pasifik, kot ena larmoni, kot enn model, kot nou montre, nou ena diferan kominote, diferan etni, me nou viv ansam, an pe, e nou montre respe pou sakenn dant nou. E mo lobzektif, zot kapav kont lor mo gouvernman, nou pou kontigne. Dayer, ki gouvernman inn donn regilierman otan de sibsid pou relizion, otan de sipor pou lalang, pou kiltir? Apre dezene, bann invite finn sakenn zwenn ek esanz bann mo avek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Mersi. Nou'nn resi zordi dan enn soz, enn fonksion tamil, e nou'nn resi zwenn, nou bien kontan. E sa ti pension ki nou'nn gagne la, bien remersie ou e tou seki pe fer. Ah ben, nou ava kontigne, seki nou kapav fer ankor plis, ankor plis ki sa, wi. Ou pe fer bien, bon. Ou pa pe fer zis pou mintnan, ou pe fer ziska avan nesans e li pe al ziska trwaziem az. E nou tou ena, nou tou ena nou kontribision pou aporte. Nou tou, sakenn a so manier, ena enn kontribision pou li aporte. Nou, kom gouvernman, biensir, nou pe fer otan, me sak manm de lakominote, de nou sosiete, nou ena enn travay ki nou bizin kontigne fer. Pena laz sa. Nou felisit ou pou tou zafer, pou ed nou dan tou fason. Ou papa inn bien fer osi, ou fer parey. Mersi boukou. Ah, nou ava kontigne. Tou, kouma mo dir, nou, tou sa travay la, nou fer, nou fer li ansam. Ansam. Tou dimoun. Tou dimoun ansam. Seki ou pe fer, nou pe fer pou bien pou nou sosiete mem. Nou espere ki tou pas bien ankor 10 an. Ah ben. Nou kontigne fer nou larout. Kouma mo dir, sa parkour ki nou ena pou fer la, fode nou fer li bien, pou ki kan nou get par deryer, nou dir, wey, gagn satisfaksion. Satisfaksion. Non? La, nou pe fer sa pou nou ti zanfan, zanfan. Nou remersie ou boukou, seki ou'nn fer pou nou. E nou, nou la pou ou. E touletan ou mem pou et Premie Minis, pa pou ena okenn sanzman. Pa pou ena sanzman. Mersi. Nou pou la e nou tou nou pou dibout pou ou. E ki laz ki nou'nn vini, ou pli mouko, ou pli piti ki nou. Me nou fier de ou, pa pou ena so deziem. Pa ena so deziem, pa pou ena. Nou bien kontan ki toultan ou mem pou res Premie Minis. Nou pou la. E nou, tan ki nou pou la, ou pou la. Tan ki nou la, ou pou la. Ou pou la, e. Wi, bonn konfians. Sa dezene la ti organize par Mauritius Tamil Cultural Centre Trust. So prezidan, Dokter Adi Sankara Peruman, finn kondann sertin ki li dir nwiz a limaz lakominote tamoul. Li finn exprim so gratitid anver Premie Minis, ki li dir li enn gran konbatan an seki sazi prezervasion bann valer kiltirel, linite ek larmoni sosial. Prezidan Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, Dokter Adi Sankara Peruman, finn enn fwa de plis remersie Premie Minis pou loktrwa d'enn terin dan Côte d'Or pou konstriksion kartie zeneral Sant Tamoul. Li vreman tris ki sertin bann dimoun iresponsab ki pe zwe avek sansibilite nou sosiete ek pe met nou tisi sosial an danze. Nou pa kapav les bann piromann vinn met dife ek terni nou limaz de nou kominote avek bann parol malsenn, parski sa relasion sakre la, nou finn batir avek boukou zefor. Sa bann dimoun ki pe fer sa la, zot bizin asim zot responsabilite. Nou fier nou ena enn Premie Minis ki enn vre konbatan, ki touletan debout ferm kan il s'agit de proteze larmoni ek lape sosial dan nou pei. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn pou lokazion lans enn anvlop komemoratif spesial lor patrimwann kiltirel tamoul. Sef gouvernman finn osi remet enn trofe a Mira Murugan Saminaden, tifi de feu Madam Oduvo Isaimani Renganaigi Papayanaidou, pou so kontribision dan domenn lamizik tamoul. Seremoni finn termine avek enn program kiltirel. Nou pran ladireksion lest pei, kot finn ena enn remiz sinbolik 64 inite lozman dan Olivia zordi apremidi an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Se premie livrezon proze konstriksion 12 000 lozman atraver 20 sirkonskripsion. Dan so diskour, Premie Minis finn met laksan lor lastratezi gouvernman pou permet a sak sitwayin obtenir enn twa desan. Sef gouvernman finn anonse ki so prosin gouvernman pou propoz enn plan ded a bann zenes ki ena ant 18 ek 35 an pou ki zot gagn enn lozman, zot napa pou pey bann lintere apre ki zot pran loan dan labank pou aste enn terin ou pou konstrir enn lakaz, se gouvernman ki pou pey lintere. Nou ekout Premie Minis. Nou pe pran enn lot langazman avek nou bann zenn ki aze ant 18 ek 35 an. Mwa ek mo prosin gouvernman, nou finn deside dan nou prosin manda, nou pou met an plas enn skim pou bann zenn de sa trans daz la ki pou al rod enn lozman. Parey kouma nou ti introdwir, nou'nn fer one-off grant 20 000 roupi pou bann zenn ki gagn 18 an. Nou pe al ankor pli lwin pou sa bann zenes la, parski nou le ki sak zenn kapav gagn nou soutien pou li kapav konstrir so lavenir an tout serenite. Tou bann zenn de nou repiblik, de 18 a 35 an, kan zot pou al pran enn loan pou aste enn terin, pou al konstrir enn lakaz, oubien pou al aste enn lakaz mem, dapre sertin kriter, zot pa pou pey okenn lintere lor sa loan la. Li pou enn loan a 0% lintere e se gouvernman ki pou pey sa lintere la a bann labank. E mo kapav dir zot, se pa bann lanons ki mo fer koumsa sa. Nou'nn travay e sa pou konsern plis ki 250 000 zenn. E sa mezir la, li al dan le sans mem de sa vizion ki nou ena pou ki nou fer de sort nou donn koudme tou dimoun pou ki sakenn kapav gagn enn twa pou li. Dan sekter banker, nou ti pe anons li, finn ena lansman Bank of Mauritius Innovation Hub, Innovate, yer swar dan The Docks, dan Port Louis. Sa platform la, li pou gid tou bann inovasion dan sekter labank ek sekter finansie, pou ena plis konfor ek sekirite a bann konsomater. Finn fer lansman an prezans Minis Finans, Dr Renganaden Padayachy, Gouverner Labank Moris, Harvesh Kumar Seegolam, ek bann gouverner bann labank santral plizier pei kontinan afrikin. Innovate, se nom Innovation Hub Labank Moris. Li pou servi kouma enn platform a bann antreprener, bann exper lindistri, bann fourniser teknolozi, bann regilater, bann iniversite ek etidian pou stimil inovasion e akseler krwasans dan sekter labank ek finansie dan Moris. So lansman finn deroul an prezans Minis Finans Dr Renganaden Padayachy, Gouverner Labank Moris Harvesh Kumar Seegolam ek bann gouverner labank santral depi plizier pei afrikin. Nou devwar, se ki nou asir nou ki le sistem finansie dan nou bann pei respektif kapav kontign et respekte, fer konfians, piblik fer konfians e, pli inportan, ena bann solision ki le piblik an zeneral kapav servi, ki fasilit zot lavi ankor. Mo donn ou enn lexanp tre sinp, le sistem de peyman. Kouma ou kone, depi lane dernier ek lane davan, nou'nn fer boukou avanse lor sistem de peyman dan le pei. Nou'nn introdwir QR code, hein, ki fasilit tou lavi Morisien zordi. Alor, koumsa, ena boukou proze ki bann labank santral pe travay, e samem le rol de Innovate. Innovation Hub Labank Moris, enn platform ki pe vinn kontribie a limaz Moris kouma enn model an matier proaktivite ek adaptasion dan enn mond ki pe vinn de pli an pli informatize. Se azordi 5 septam ki Forum lor Kooperasion Sino-Afrikenn, FOCAC 2024, finn ouver dan Beijing, dan Lasinn. Prezidan sinwa Xi Jinping finn promet plis ki 50 miliar dolar finansman lor 3 an a kontinan afrikin. Enn sinkantenn dirizan ek reprezantan de bann pei afrikin, zot lor plas pou ena diferan rankont ek bann esanz otour plizier tem. Ladelegasion morisien, li dirize par Vis-Prezidan Larepiblik Eddy Boissézon, finn partisip a enn konferans o nivo lor lape ek lasekirite. Pandan sa forum la, Labank Popiler Lasinn, PBOC, labank santral pei, finn sign enn akor bilateral bann esanz deviz avek Labank Moris. Bann detay. Delegasion Moris ti prezan pandan louvertir ofisiel Forum lor Kooperasion Sinn-Afrik. Linn partisip a enn konferans de o nivo lor lape ek lasekirite. Vis-Prezidan Larepiblik Eddy Boissézon inn deklare ki forum la pe ofer enn vre vwa pou konsolid partenarya ant diver sekter. Linn soulign nesesite bann aksion o sin de lakominote internasional pou fer fas a bann problem de sekirite. Reprezantan spesial Premie Minis Anil Gayan, lanbasader Roy Bissoondoyal, PDG de l'EDB Ken Poonoosamy ek lanbasader Alain Wong inn egalman partisip a sa reynion de o nivo la. Egalman a lazenda pou Moris, Labank Popiler de Sinn, labank santral di pei, inn renouvel lakor bilateral ki permet le libre esanz ek le swap de deviz avek Labank de Moris. Sa lakor de 3 an la ena enn valer total 2 miliar yuan, swa 13 miliar roupi morisienn. Lakor desanz de deviz pou ranforsi lakooperasion finansie ant Lasinn ek Moris, elarzi litilizasion de de deviz ek fasilit komers ek linvestisman bilatero. Dan so diskour douvertir, Prezidan sinwa Xi Jinping inn promet plis ki 50 miliar de dolar de finansman lor 3 an a bann pei afrikin. Lasinn, li deza premie partner komersial di kontinan afrikin avek 167,8 miliar dolar an esanz bilatero o premie semes 2024, selon bann media ofisiel sinwa. A lazenda le 6 septam, partisipasion de l'EDB o Forum des Entrepreneurs, enn levennman ki ena pou bi rod bann nouvo loportinite komersial ek met an avan Moris kouma enn fasilitater komers ant Lasinn ek kontinan afrikin. Tou finn pare pou gran pelerinaz dan tonbo Bienere Per Laval, ki pou fer le 8 ek le 9 septam. Sa zedi la, pandan enn konferans de pres, responsab pelerinaz, Per André Sunnasy, finn fer lepwin lor bann servis ki pou met a ladispozision de bann pelerin ek bann fidel. Lapolis, li pou mobilize apartir demin dan Sint-Krwa pou asir sekirite e pou gid bann izaze larout an rezon bann prosenn deviasion, bann fermtir larout. Nou souligne osi ki pou ena trwa lames ki pou selebre dan Sint-Krwa an sa dimans 8 septam a 17h30, 20h ek 23h. Bann lames 20h, zot pou retransmet an direk lor MBC, ek lindi 9 septam pou ena bann lames ant 6h ek 18h dan parwas Sint-Krwa. Nou fer lepwin. Semin ki al ver kavo Bienere Per Laval pou partikilierman anime dimans ek lindi. Bann milie Morisien pou al Sint-Krwa pou priye ek rann omaz a sa pret la ki finn konsakre so lavi a bann pli pov. Ant 150 ek 175 000 dimoun atandi pandan sa de zour la pou komemor 160 an lamor Per Laval. Per Laval se le sin de lil Moris, nou tou kone. Me nou bizin vinn kot li, nou pa kapav pa pans li. So fet la, nou bizin vini. Dan Sint-Krwa, tout est prêt, selon Per André Sunnasy, ki finn remersie Task Force pou bann travo ki'nn fer ek pou bann fasilite ki pe donn a bann pelerin. Tou finn pre. Oh, si ou al la otour di kavo, dan lakour legliz, lezinfrastriktir, tou finn fin pre. E ankor enn fwa, set ane si, se Task Force ki finn prezide par le Premie Minis. Alor, nou dir tou sa bann dimoun la, mersi pou zot kontribision. Kouma sak lane, an rezon pelerinaz, plizier larout pou swa ferme, swa devie. Lapolis pou akonpagn bann pelerin ek bann fidel pou zot sekirite. Vandredi le 6, apartir demin, lapolis inn pran enn gran dispozision ke pou ena laprezans polisier pou zer pelerin e osi le veikil. E li inportan ke bann pelerin swiv sa bann konsign ki lapolis pe done. E sirtou la, kan zot pe marse a la tonbe de lanwit, pa bliye port enn dispozitif retro-reflesisan ou enn bann vetman de kouler kler. Wit lekip sekouris pou prezan dan Sint-Krwa dimans, sink medsin benevol pou osi sir plas pou pare a tout irzans. Ceux qui souffrent d'asthmatiques, de problèmes cardiaques, diabète, tension ou autres maladies, de porter tous leurs médicaments d'urgence et de les prendre en cas de nécessité. Plizier ONG ek asosiasion ki evre pou bienet bann group vilnerab pou osi dan Sint-Krwa pandan pelerinaz. Ces associations, ONG sont là pour soutenir et démontrer le travail du Père Laval auprès des plus souffrants, auprès des plus démunis de notre société. Donc le thème, c'est Dibout pou nou pei. Nous reflétons ce thème avec Père Laval, Dibout pou to pei, à travers ces ONG. Bizin kone ki la Pastorale des Jeunes pou efektie enn prosesion apartir Cassis ziska Sint-Krwa, an pasan par Katedral Sin-Lwi, dimans apartir 2h30 tanto. Nouvel deor aster la, Michel Barnier finn nome an sa zedi 5 septam Premie Minis franse par Emmanuel Macron. Li ena 73 an, li enn zom drwat, manm LR ek ansien minis sou François Mitterrand, Jacques Chirac ek Nicolas Sarkozy. Li afis enn karyer politik long deza 51 an, li enn negosiater an sef Brexit. Li ti tant lavantir prezidansiel 2022, me ti gagn bate a la primer LR kan li ti ariv an trwaziem pozision. Nouvel letan aster la dan Moris, sitiasion zeneral, enn kouran der, ena bann niaz ki pe sorti les ki pe inflians letan lokal par moman. Mi kouver pandan lanwit ek demin pe vinn niaz, prinsipalman a les, lor sid ek terin elve avek bann onde pasazer. Tanperatir minimal varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Li pou fer bo tan demin apremidi, sof inpe lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir maksimal varye ant 21 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 29 degre lor litoral. Divan pe soufle les sid-es, anviron 25 kilomet par er avek bann rafal 50 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Mare pou ot demin 2h02, 14h13 e pou ba 20h10 ek demin, mare pou bas 8h01. Soley pou leve demin 6h13. Zournal fini isi, madam, misie, mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Au revoir.